Pano ndi Panyasa Voice Box pabwera malawi osiyanasiyana pano amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ena amasapota mbali ya boma, ena amasapota mbali yotsutsa. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina amene akulankhula kusapota mbali ya boma kuti boma litu sili kusintha. Anzathu a opposition mukhalira kumamvetsera mabodza anthu ngati achina Boni Kalindo pamene choona mukuchidziwa ndithu kuti MCP 2025 idutsa mosavuta. Tete limodzi pano Panyasa Voice Box ndimve kuti mkulu ameneyu akuti bwanji ndipo akamaliza timale musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Ndofuna ndisuse zimene ayankhula Boni Kalindo kukuna mizani inu kunena kuti mnyamata mmodzi amene amayenda ndi zikwanje wamenyedwa ndipo wamwalira. Ndifuna ndisusane ndi zimene kuti ku Malawi kulibe nkhani imeneyi, komano boma ilili anthu kulisusa kwake kumakhala kovuta kwambiri. Ndi aliyense zimene aziona ku maloto akumabwera kumauza anthu kumatumiza mauthenga m'magulu mosiyanasiyanamu. Ndiye zikakhala za Boni Kalindo pali anthu amene amapasa nkhani ndiye samayiunika nkhaniyo kuti ndiyoona kapena ndi yabodza. Iwo akapasidwa nkhani ndi anthu ena akenso amene amafuna kupeperesa Boni Kalindo amayitenga nkhaniya kuyitumiza kwa Malawi. Inu mwaona zambirimbiri akhala kuyankhula Boni Kalindo zinthu zabodza zokhazokha, palibe choona chimene amayankhula. Akamayankhula munthu woimva nkhaniyo kumati kuti nkhaniyo ku Malawi iliko yachitikadi nkhaniyo, koma zimakhala zabodza. Ndidakuwuzani kale kuti mukafuna kumva nkhani zazikuluzikulu ngati zimenezi zimene amaziyankhula Boni Kalindo muzimvera m'mawayilesi, chifukwa nkhani zimene mmene mulatulangana amene amafika pamalopo pamene pachitikira chinthucho ndi sipamakhala chobisika china chilichonse, tonse timaziwa. Inu miyezi ingapo yapita ya Boni Kalindo adakuwuzaninso kukuna mizani kuti azimayi okwanira 20 abedwa. Nkhani imene yatupana pano kuti Boni Kalindo sadabwereso kuwauza anthu kuti kodi azimayi aja adapezeka kapena zili pati. Koma nkhani imene jayo, nkhani yayikulu ngati imene jayo obedwa anthu azimayi 20 ochita malonda kubedwa sizingachitike pa wireless pa news osalemba iliyonse, sizingatheke. Ndi munthu woti amangokamba nkhani zimene awuzidwa ndi anthu ena akenso. Ndi Amalawi ndifuna musamvere zimene ayankhula Boni Kalindo. Mwina muzimvera, mwina muzikhulupirira, mwina muzinyadira pa zimenezozo kuti anyamata amene amakuzunguzani aja poti akuna mizana Boni Kalindo kuti aphedwa, ndiye mwina muzisangala koma mukamasangala muzidziwa kuti nkhaniyo ndi yabodza. Chimene chizikukuzizirisani mitima inu anthu osusa boma ndikusangalala pa nkhani zimene zili zabodza. Izi zizachitikanso pa zisankho zimene zikubwerazi, muzizazinamiza kuti apita muthalika pano pa wina, pano pa kulumbiritsidwa, ndiye muzizatenga zithunzi zakalekale zimene amamulumbirisa apita muthalika. Njira imeneyo ndi imene inu osusa boma muzizizirisa, muzizipoletsa mwina mabala anu, koma boma ili sitikusintha. Muli monse mmene mungapangire mabozamo, muli monse mmene mungachitire muchina chilichonsecho, boma ili lisili kusinthidwa. Ndipo mabodza ena aliwonse amene muziwamvawo azingokupwetekesani mitu, koma palibe chimene chizichitika. Zoona zenizeni Boni Kalindo sangakuwuzeni, chifukwa choti muzoona zenizenizo iwo amabwera ndi kuzipotoza. Kulikoma kumene amakuwuzana Boni Kalindo kuja kuti likoma lagulisidwa, kumene kumachitika chitukuko chachikulu kwambiri chimene Boni Kalindo mutu wawo siumagwira bwino, chifukwa chakukula chitukuko chimene akupanga chakwera. Ndi adaona kuti njira yoti apa ndanamiza Malawi kuti Malawi asatengeke ndi chitukuko chimene akupanga achakwera, koma chifukwa ti alandira chitukuko ndi achayeneka kulikomako ndi ajalo wa MCP aja. Mwaona anthu okwana 300 chakuti pakamozi kulowa chipani chimene cha Congress Party kuyamikira zitukuko zimene apereka kumeneko. Komanso anthu ena ndi magavana a chipani cha DPP, sikuti ndi anthu amba. MCP tikamanena kuti akulowa anthu ku MCP samakhalatu anthu amba ngati mmene ndili ine, ayi amakhala anthu amayina awo, anthu oti anali maudindo ku DPP ko. Ndi anthu aja kamalowa malowaso ndi kuimbira anthunso ndi anthu awo omwe owasatira.
Nde nkhani za Boni Kalindo ndi zimenezo, musazikhulupirire, zizingokupwetekesani mutu. Chifukwa za pa ground lusanga kuuze na Boni Kalindo za kulikoma zija zolowa anthu 300 chakuti sanga kuuzeni zoti pakati anthu onse amene anali magavana a chipani cha DPP alowa chipani cha MCP abwerera chipani cha MCP ukupana maboma onse apakati papa kuli anthu ochuluka kwambiri amene anali timaudindo chipani cha DPP analowa pano pa MCP anabwerera ku chipani chawo cha MCP. Moti DPP ulendo unoizuzika kwambiri chifukwa choti ikungodalira kumwera kokha, ndipo kumwerako ndikogawana MCP so ndi macheyaso kumeneko. Ndikakhala ine amene ndikuyankhulane kwathu wina aliyense ndi wa MCP kumwera koko pakwathu kwa ineyo wina aliyense ndi wa MCP, ndikozona ndi muzi wonse umalambira MCP. Ndingotchula za muzi wanga okhawo, koma ndikuziwa kuti mizi ina yonso anthu so amasata chipani chimene cha MCP. Mukafunse za panamiyasi za MCP, mupite penipeni panamiyasi pasikapo mukapeza mbendera ya MCP ili pamenepo, sapanga za chibwana. Ndipo palibe munthu amene amayika mbendera kumeneko ina yoti awasokoneze anthu amakumana nazo. Kuli mapaudala azithu aja onse wali pambuyo pa chipani chimene cha MCP, si zinthu zamasewera. MCP ili pena paliponse, kuna miyasi komweko so mukuze kukwasa mama ino samama yonse ndi ya MCP chifukwa ndachewa mizi imene yachewa okhaokha kose kuku pana kukope uku kose kuja kulachewa okhaokha MCP. Ndemba kwathu painepo sipa achewa koma tapanga mix alomwe achewa achiyawo tapanga mix komwe ndimakhala ineyo tapanga mix. Komano anthu onse amalambira MCP chifukwa ndi chipani chimene chili ndi fundo zabwino.